ale w końcu zapukał i otworzył. Wjechał z bramą, można powiedzieć, bo awansował razem z Falubazem do PG Ekstraligi, a tutaj już 15 sekund i przyjrzyjmy się stawce. W kasku czerwonym Matic i Vacic, kask niebieski Tim Sorensen, kask biały Ryan Douglas i kask żółty Jonas Knudsen. Wydaje się mocno wyrównana stawka, szczególnie i Tim Sorensen i Ryan Douglas to ci zawodnicy, którzy tutaj mogą pokazać klasę, którzy pod koniec sezonu bardzo dobrze się prezentowali. I wyruszyli to najlepiej Tim Sorensen, ale tam w kasku żółtym założył się na niego ulubieniec kielskiej publiczności Jonas Knudsen. Czy będziemy mieli walkę między Knudsenem a Sorensenem? Na razie bliżej Sorensena jest w kasku czerwonym Matic i Vacic. Popatrzmy. Jonas Knudsen chyba coraz większą przewagę sobie wypracowuje, jednakże na łukach coraz bliżej jego Tim Sorensen, do którego teraz próbuje się zbliżyć. Widzimy Ryan Douglas, niestety się nie liczy Ryan Douglas, zawodnik Kolejarza Rawicz, czwarty zawodnik drugiej ligi żużlowej, teraz nabiera prędkości, żeby zaatakować trzecią pozycję, jednakże za szeroko odjechał Ryan Douglas. Ryan Douglas, zawodnik od przyszłego sezonu pierwszoligowego PSG-u Poznań, pewnie duży przeskok dla tego zawodnika w barwach PSG-u Poznań, a teraz jeszcze Tim Sorensen próbuje wjechać pod Jonasa Knudsena, ale nie da rady, tak jak to się ułożyło po starcie. Tak. Z pola pierwszego na polu drugim ustawi się Hubert Łęgowik, na polu trzecim zobaczycie Państwo Maticia i Vacicia, który w zeszłym sezonie jeździł w kilku meczach w barwach Polonii Piła. No i pole czwarte, najlepsze do tej pory, to Ernest Koza. No zobaczymy, czy to równanie jakoś i polewanie oczywiście zmieniło rozkład sił, jeżeli chodzi o pola, i zobaczymy też, jak Marcin Nowak poradzi sobie na polu numer 3, przepraszam, na polu pierwszym, które no, w pierwszej serii nie było zbyt dobre, bo wprawdzie Hubert Łęgowik w pierwszym wyścigu z tego pola wygrał, no ale potem i Vacic 1, Bach 0 punktów, no i Kildemand 1, więc to pierwsze pole na razie bez szału. Zobaczymy, czy Marcin Nowak przełamie jego klątwę. Nowak, Łęgowik i Vacic, Koza, wyścig numer 5. Zobaczymy, jak pole czwarte, chyba tym razem nie takie dobre, bo z pola drugiego Hubert Łęgowik jedzie po drugą trójkę trochę niespodziewanie w tych zawodach, ale goni go Marcin Nowak. Wiemy wszyscy, że on jest takim zawodnikiem, który nie odpuszcza, i teraz niebezpiecznie trochę było, bo Ernesta Kozę pociągnęło na szczęście, nie doszło do żadnego zdarzenia. Zawodnicy unitarnów na dwóch ostatnich pozycjach, ale zobaczymy, co się będzie działo w walce o 3 punkty. Łęgowik pędzi po kolejną trójkę, zobaczymy, co wymyśli Marcin Nowak, bo to, że umiejętności i moc w motocyklu ma taką, że stać go na wygrywanie biegów, to wiemy. Zobaczymy, czy ten Pilski Tor w porównaniu pozwoli coś zrobić. Jest jeszcze bliżej, jest prawie błysk szprychy. Marcin Nowak będzie miał jeszcze 1,5 okrążenia. On bardzo kurczowo trzyma się krawężnika, ale Łęgowik wie, co się święci i nie zostawia miejsca nawet na szpilkę, żeby tam Nowak mógł wcisnąć. Zobaczymy teraz przeciwległa prosta ostatniego okrążenia. Nowak no, musi się wypuścić szerzej, bo przy krawężniku nie ma miejsca, ale teraz lekka kontra. No i nie dał rady. Chyba zabrakło trochę pomysłu na rozwiązanie tego. Oczko na koncie przyjemnego Słoweńca, który w pewnym momencie wydawało się, że będzie następcą słynnego komandosa, czyli Mateja Żagara. W kasku białym Peter Kildemand, który dzisiaj spisuje się nie najlepiej, patrząc na jego klasę i na jego osiągnięcia. No i przy samej bandzie Robert Chmiel w kasku żółtym, jak to już wielokrotnie powtarzaliśmy w trakcie tej transmisji, pole D niesie najbardziej. Więc czy to pole D poniesie Roberta Chmiela, który ma do tej pory tylko 1 punkt na swoim koncie? 20 sekund do rozpoczęcia, ale jeszcze żaden z zawodników nie stoi na swoim polu startowym, więc widzimy, że zawodnicy dzisiaj do końca czekają, nie spieszy im się do tego startu. Niby na ich miejscu się spieszyło, bo pogoda co prawda słoneczna, ale mocno wieje wiatr. No i popatrzmy, Cyper i Vacic, Kildemand, Chmiel, kto najlepiej ze startu? Robert Chmiel zakłada się na wszystkich, ależ tam ciasno, no i uślizg notuje w kasku białym Peter Kildemand. Pająk nie podnosi się z toru, więc sędzia pierwszy i miejmy nadzieję, że ostatni upadek to był dzisiejszego popołudnia. Tak jest. Jednakże zawody idą naprawdę w fajnym,
przyjemnym tempie. I jeszcze raz obsada wyścigu 10. W kasku czerwonym Adrian Cyfer, kask niebieski Matic Iwacic, kask biały Peter Kildemand, pewnie nieco poobijany Duńczyk, i kask żółty to Robert Chmiel. Cyfer, Iwacic, Kildemand, Chmiel to najlepiej. Wydawało się, że Matic Iwacic wystrzelił nieco przed zamkiem maszyny startowej, no ale sędzia, widzimy, nie przerywa wyścigu. Jestem mocno zaskoczony, że tegoż nie uczynił arbiter tych zawodów. Adrian Cyfer na drugim miejscu, trzeci jedzie Robert Chmiel, a stawkę po raz kolejny zamyka Peter Kildemand. Peter Kildemand próbuje gdzieś wjechać pod Roberta Chmiela, jest bardzo blisko pająk swojego przeciwnika, a Adrian Cyfer gdzieś próbował się napędzić po szerokiej. Bardzo blisko Adrian Cyfer, teraz Maticia Iwacicia. Widzimy prędkość w sprzęcie Adriana Cyfera, któremu teraz odjechał Matic Iwacic. Czy tutaj coś jeszcze się wydarzy w tym wyścigu? Popatrzmy, stawka jest bardzo blisko siebie, no ale nie ma, chyba nie będzie możliwości, aby tutaj coś się wydarzyło, choć teraz Peter Kildemand próbował jeszcze pod Roberta Chmiela, bo Matic Iwacic jedzie niezagrożony na pierwszej pozycji i tak Matic Iwacic za 3, Adrian Cyfer ogląda się jeszcze W naszym studiu w Parku Maszyn. Matic popisał się kapitalnym startem w swoim ostatnim biegu, który pewnie wygrał. Zobaczymy, czy podtrzyma dobrą pasę. Tym razem startuje właśnie z pola D, które na ostatnie, tak patrzę, 4 biegi aż 3-krotnie zawodnicy z tego pola wygrywali. Tylko Rafał Kaczmarz właśnie w poprzednim biegu przyjechał ostatni, ale no widać, że to pole D może nie jest już tak kapitalne jak na samym początku zawodów, ale no jest tam się z czego odeprzeć. Chyba tam jakaś dobra kolejna jest. No, widzę, że Matic Iwacic teraz jakoś szczególnie tam nie kopie, więc chyba już ma wybraną kolejnę dla siebie, z której pewnie będzie chciał wyskoczyć równie dobrze jak w swoim poprzednim starcie. Od krawężnika Polis, potem Lewiszyn, potem Bach i pod płotem wspominany Matic Iwacic. Matic Iwacic no, nie powtórzył swojego kapitalnego startu, bo praktycznie został na starcie, a tymczasem wyskoczył z niego Oskar Polis. A teraz niebezpieczna sytuacja, bo w białym kasku René Bach pociągnęło go, prawie uderzył w bandę, ale na szczęście Duńczyk opanował sytuację i jedzie na trzecim miejscu. Na drugim miejscu jedzie Marco Lewiszyn, który walczy o 2 punkty, ale wydaje się, że Oskar Polis na razie jest niezagrożony, bo ta przewaga jest bardzo duża i Lewiszyn raczej powinien skupić się na obronie tych 2 punktów niż na atakowaniu Polisa, tym bardziej, że René Bach widać, że się zbliża, jest bardzo szybki, ma ochotę, żeby zaatakować swojego klubowego kolegę. Widzę, że teraz już odpuścił Matic Iwacic i nie jedzie dalej. Nie wiem, czy to defekt, czy symulacja defektu, jak pewien 3-krotny mistrz świata na rzutu z Danii w tym sezonie to pokazywał. Ostatnie okrążenie, dalej prowadzi Polis, dalej na drugim miejscu jedzie Lewiszyn, no i dalej trzeci jedzie René Bach, który jeszcze tutaj próbuje się troszkę po zewnętrznej napędzić, trochę przyciął, ale nie było jak. 20 i za moment będziemy znać też całą pewnie obsadę wyścigu, połowę wyścigu finałowego i całą obsadę wyścigu barażowego. Patrząc na obsadę biegu i na punkty, które ci zawodnicy zdobyli, to ciśnie mi się na ustach tylko jedno: Daniel, musisz. Nie może wypuścić z rąk takiej szansy na... Ma, tak jak powiedziałeś, 7 punktów, no i dokładnie, duża szansa przed Danielem Klimą. Ja tak patrzę szybko na punkty, ale też nie chciałbym popełnić żadnego błędu, bo wydaje mi się, że 3 zawodników ma 11 oczek, ale o tym będziemy... Tak, też tak mam. Dokładnie, Marcin Nowak, Oskar Polis tak. i Tim tak Sorensen. Jeśli decydują trójki, no to też każdy ma po 2 trójki, ale popatrzmy na wyścig 20. Iwacic, Suchecki, Karczmarz, Klima. Rafał Karczmarz wystrzelił jak z katapulty. No tutaj dla niektórych sztuczne, a dla niektórych niekoniecznie, no bo znajdziemy pewnie kilka takich przykładów, że zawodnicy jednak dzięki temu przepisowi mogli się wybić, mogli gdzieś odbudować swoją karierę, no i ścigać się w kolejnych latach i miejmy nadzieję, że tak też będzie na przykładzie tego blond włosego wychowanka gorzowskiej Stali. 25 sekund do rozpoczęcia wyścigu numer 20. Najdalej od startu ustawiony Daniel Klima.
ale już kierownik startu też pokazuje zawodnikom, aby podjechali do startu, no bo też nie ma na co czekać. 10 sekund i tak, kask czerwony, przypomnijmy, Mati Ciwacic, kask niebieski Zbigniew Suchecki, kask biały Rafał Karczmasz i kask żółty Klima. Teraz bez błędu, bez fal startu i kto najlepiej, czy w kasku niebieskim najlepiej Zbigniew Suchecki po raz kolejny, ale za szeroko wyjechał Suchecki i wykorzystał to Daniel Klima. Daniel Klima na pierwszym miejscu, drugi Zbigniew Suchecki, trzeci w kasku czerwonym Mati Ciwacic, a stawkę zamyka po pierwszym okrążeniu Rafał Karczmasz. Coraz większe odległości między zawodnikami już po pierwszym okrążeniu, więc tutaj jeśli żaden z zawodników nie popełni błędu, to chyba taka będzie kolejność końcowa tego wyścigu. No i Daniela Klimę z pewnością zobaczymy w wyścigu barażowym i Daniel Klima, sympatyczny 20-latek z Czech, będzie miał szansę, aby jeszcze pojawić się przed pilską publicznością i powalczyć o końcowe zwycięstwo. No ta przewaga Daniela Klimy jest imponująca w tym wyścigu, no ale różnice między wszystkimi zawodnikami są potężne. No i tutaj nie będziemy też Państwa oszukiwać, emocji jest naprawdę niewiele. Te emocje były na poziomie zerowym.